troszkę problemy z głosem. No, teraz pójdzie. Chodź. Tak, z trzecim mikrofonem. Słuchajcie, zagramy teraz taki kawałek, nawet bardzo odpowiedni do tej chwili. Licencja na życie. Posłuchajcie słowa, to jest naprawdę o czymś, co tak naprawdę, jeżeli tego nie będziemy o nie dbać, o życie, o zdrowie, to naprawdę niczego nie będzie. Żadna szkoła, żadna praca, żadne jakieś hobby naprawdę nie będzie funkcjonować. Naprawdę przyjmijcie to do serca. Jedziemy. Nie mam gadanego. Możesz zginąć, okaże się, że czas na licencję minął. Nieważne kogo obdarzyłeś dobrobytem, tracisz swą licencję na życie. W każdym momencie możesz zginąć, okaże się, że czas na licencję minął. Nieważne kogo obdarzyłeś dobrobytem, tracisz swą licencję na życie. Dziś żyję ja, jutro moje ja może być martwe. Zabiję je mój strach lub ktoś śmieci upadnę. Na te podłoże twarde albo zginę jak to. Żyła i zginęła wczoraj, wpadła pod koła. I tak skończył się żywot, nie wiesz przez co umrzesz. Więc zaufaj chwilą, nie myśl czym życie było i czym jest teraz. Żyj tak byś nie żałował, kiedy będziesz umierał. Ważna chwila milczenia i tylko cichy płacz. Kiedy bliscy krzyczą żyj, a ty nie możesz stać. Nie podpowiem jak z problemem się uporać. To ponad ludzka siła, śmierci bliska osoba. Tu ciśnie do kolan, duży ciężar bólu. Czucie nad kultem rozumu, czucie swoje reguluj, zanim życie ci ujdzie. Kochaj życie tak, jakbyś dzisiaj miał umrzeć. W każdym momencie możesz zginąć, okaże się, że czas na licencję minął. Nieważne kogo obdarzyłeś dobrobytem, tracisz swą licencję na życie. W każdym momencie możesz zginąć, okaże się, że czas na licencję minął. Nieważne kogo obdarzyłeś dobrobytem, tracisz swą licencję na życie. Czasem żyć się odechciewa, ale tak naprawdę bałbym się prawdziwej konfrontacji z diabłem. Nie wiemy co jest ważne, póki mamy to w rękach. A przy stracie odczuwamy rozdarcie w sercach. Nie pamiętasz, przestań, nic już nie mów. Licencja na życie utracona w milczeniu. Twojego istnienia geniusz ulotnił się z dymem. Nie wiem przez co umrę i dzięki czemu żyję. Serca pomyłek ludzki ciągle się zapełnia. Błędnych decyzji w sercach i na rękach. Ja pamiętam, zastanawiam się co piszę. Jak zrównać się ze śmiercią, jak pożegnać życie. Czy dobra niszczyciel powita w bramie piekła. Czy wymarzy z pamięci, czy tylko w dokumentach. My z kim zapamiętam, w kolejnych wiekach. Nie ma lekarstwa na ból i na odejście człowiek. Nic nie mów. Temat rozważy w milczeniu. Przemyślmy to bez słów, ale proszę cię nic nie mów. Jak mowa kamieni, twarzy oblane ciszą. Wewnątrz rozdziera się głos, czarne chmury dzisiaj wiszą. Dobrze wiedzą, kiedy mają zacząć padać. Wiedzą jak tragedii, ten ponury klimat. Nadasz niczym kropla z nieba. Spadasz, uderzasz o ziemię, stajesz się pierwiastkiem życia. Idącym zapomnienie, teraz proszę cię pomyśl. Nasza śmierć już nadchodzi, kiedy sami odchodzimy. Koszmarny sen na jawie przeżywają dziś najbliżsi. Ale najgorsze jest to, że nikomu się to nie śni. Daj odetchnąć jej w tej wieczności nieprzespanej. Jakby stąpał z banu pełnego łez ciężarem. Wkrótce ktoś czarną ręką wyrwie te serce od środka. Bądź świadomy, że nas to też kiedyś spotka. W każdym momencie możesz zginąć, okaże się, że czas na licencję minął. Nieważne kogo obdarzyłeś dobrobytem, tracisz swą licencję na życie. W każdym momencie możesz zginąć, okaże się, że czas na licencję minął. Nieważne kogo obdarzyłeś dobrobytem, tracisz swą licencję na życie. Dobra, pojedziemy to. No bo sam tekst to nic, potrzeba do tego brzmienia. To poruszy membrany, wyniesie przekaz pod ziemia. To pakt zawarty między producentem i raperem. Którzy płyną jedną łajbą, a hip-hop stoi za sterem. To teren do popisu, pośród kartek długopisu. Przeżyty życiorysów, znajak bez kompromisu. Pośród mikrofonów ziomów, nawijaczy. To tych ostatni teren dla
nas najwięcej znaczy. I zależy jak tu patrzy, jakie nam dobre nawyki. Jedni żyją dla korzyści, inni żyją dla muzyki. Jeden ciaska tłuste bity, drugi ciaska grube teksty. Wszystko ujawnię się w trakach, jest najlepszy. Jak masz jakieś wątpliwości, nie rap jest dla gości czujących to szpiku kości. Na fuzę tekstu z bitem zrobi na płycie destruction. Zapowiadam dziś materiał serii Silver Production. Raz, ej. Kiedy ja mówię LT, wy mówicie W. LT, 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 LT. Dobra. Zali! Raz, raz. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś. Masz niewiele, nie narzekaj i doceń co masz. I teraz zobacz, wcale nie musisz być tu jak to masz. By życie pokonać wcale nie musisz być prorokiem. Tylko zobacz co masz i po prostu to doceń. Nieprzespane noce, ból, przecież to nauka. Zamiast ciągle gadać radzę teraz ci dobrze posłuchaj. I nie zagłuszaj ziomek, przecież gram otwartą kartą. Gram w otwarte życie, choć ma dla mnie dużą wartość. Niekomplementarną, chociaż czasem się dopełnia. Czasem muszę ja o tym należy pamiętać. A dobroć święta w twoim życiu rzadko wita. Doceń to, bo ktoś inny nie zaznał szczęścia za życia. Tylko w zeszytach wyczytał książkową definicję. Kiedy zaznałeś chociaż raz i nie boisz się pomyśleć, wartości wyższe masz, ale dążysz by mieć więcej. Rady doceń co masz brak, bo przegapisz swoje szczęście. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś. Mam, chociaż tego nie ma wiele. Rodzina, zdrowie, dziewczyna, praca i przyjaciele. Rap, który jest celem, sam steruję sterem, że wyjdę w końcu na prosto w sercu, bym mam tą nadzieję. Doceniam swe istnienie, śle mam jeszcze pozdrowienie za to, że mimo trudów wychowała mnie najlepiej. Że biedę klepie, czasami zakup na krechę. Doceniam to, że nie muszę marzyć o świeżym chlebie. I nie wiem, co jest z ludźmi, którzy tylko narzekają. Nie doceniają co mają, zapominają, strają na to wszystko co wokół ich otacza mają. Wszystko na tacy jak nie mają, nie starają się o to, by wszystko ręce i nogi miało. Ciągle mało i mało na życie się kończy talon. Doceń to co zostało i ruszajcie życie śmiało. Ja doceniam to co mam i radzę ty zrób tak samo. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś. Łatwo przegapić szczęście, gdy gonisz kolejne. Nie widzisz ile masz, ale dążysz by mieć więcej. Stajesz w kolejce, po co? Podobnie jak grupa cała, to niedobra materialne, za które zapłacisz dolara. Potrafisz karać, jeśli to nie twoja zbrodnia. Doceniać nie potrafisz i narzekasz co dnia. Analiza chłodna oczu uży, jeśli masz źrenicę. Pomogą ci zobaczyć, co ci oferuje życie. Na nic nie liczę, słaba u mnie matematyka. Ale staram się docenić to, co dostałem za życie. Nie chcę wyliczać was i wytykać palcami. Ilu spotkałem zbrodniarzy bez sprawiedliwej kary. Żyją między nami, ale ty tego nie zmienisz. Doceń cząstkę szczęścia, którą poznałeś na ziemi. A teren zieleni doceń jak osoby szczere. Bo drzewa z tlenem odejdą ze starym pokoleniem. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś. Doceń całe życie i doceń każdą chwilę. Doceń to kim jesteś, doceń to kim byłeś. Życie wspominasz, wiem, wiem. Nie zawsze mile, ale doceń co masz i czego nie straciłeś.
Ty dobrze o tym wiesz, ty dobrze znasz ten świat. To ty go zbudowałeś, jeszcze wtedy był bez wad. A teraz patrz, wszystko się na ziemi zmienia. Nowe pokolenia, coraz więcej do stracenia. Coś było, a nie ma, proszę mi odpowiedz. Gdzie popełniłem błąd, gdzie stanąłem źle na drodze. Ciągle po ziemi chodzę, krzyczę, a jest cicho. Przeszedłem tyle dróg, a wciąż idę do nikąd. Ludzie mnie nienawidzą, a inni kochają. Choć nikt naprawdę nie zna, na poważnie oceniają. Co zbrodnią, co karą, co jest winą za grzechy. Dlaczego giną tu niewinni, czego giną dzieci? Dlaczego kobiety nie są w życiu doceniane? To one dają życie, dają miłość, dają wiarę. Kto wprowadza zamęt, zwykły śmiertelnik jak ja? Ty dobrze o tym wiesz, bo dobrze znasz ten świat. Powiedz mi Boże, czego oczekujesz, to co czuję? Na krawędzi życia stoję, nie rozumiem, nie pojmuję. Ty wiesz, jaki to wszystko ma cel. Weź mą duszę i pokaż mi sens. Ty dobrze znasz ten świat i każdą jego cząstkę. Ty znasz zakończenie, gdy ja poznaję początek i modlę się. Choć szczerze nie za często i modlę się, a w piersi uderzam pięścią. Tak jak większość przychodzę, gdy jest problem, ale powiedz, to go rozwiąże. Życie jest proste, ale tylko z pozoru. Jeśli liczba narodzin przewyższa liczbę zgonów, ciągle do przodu mówię, gdzieś zgubiłem wiarę. Powiedz, gdzie jest twoja, chyba nie na piedestale. Kiedy człowiek sam zostaje, zastanawia się nad losem. Ile przeżyję w życiu piekła, jeszcze ile zniosę. Zimno, bo stopy bose, smutno, bo nie ma wszystkich. Ty dobrze znasz ten świat, więc powiedz nam, co myślisz. Znasz ten świat, więc powiedz nam, co myślisz. Powiedz mi Boże, czego oczekujesz, to co czuję. Na krawędzi życia stoję, nie rozumiem, nie pojmuję. Ty wiesz, jaki to wszystko ma cel. Weź mą duszę i pokaż mi sens. Powiedz mi Boże, czego oczekujesz, to co czuję. Na krawędzi życia stoję. Ty wiesz, jaki to wszystko ma cel. Weź mą duszę i pokaż mi sens. Dobra, to teraz może korzystając z okazji, no to chodź, może postoisz tutaj ze mną, albo Michał przyjdzie i zrobimy licytację tej oto koszulki. Miesz wam miał taką samą, tylko trochę większą. Prosto z piersi Damiana. Także ja mam drugą pod spodem, także nie to, że tego. I teraz ja ją mogę, znaczy teraz będziemy ją licytować, a raczej wy będziecie to licytować. Ja może właśnie ją teraz z siebie zdejmę, ale nie patrzcie. Słuchajcie, jak nawet jeżeli macie dużo koszulek full w szafie i po szafkach i na kołdrach, w ogóle na łóżkach, to możecie mieć jeszcze jedną. Także zapraszam, zachęcam do kupna, zawsze chłopakowi można pomóc. Każdy się mógł się znaleźć w takiej sytuacji, także no nie wiem, zaczniemy może. O, ja chciałem od 10 zacząć cenę wywoławczą, ale okej, zaczniemy od 20 zł, cena wywoławcza. 25. Jest. Mamy. Kto da więcej? 30, kto da? Rękę w górę. Kto powiedział 30? Dobra, Damian ją nosi. Widzę, Damian spoko. Damian ją nosi. 30, mamy 30. Nie jest brudna. No nie jest brudna. Wyprana w perwolu, nie? 40? Brawo. Brawo, za 40 zł to już taka kurde naprawdę koszulka. Inspiracja Studio funduje. Kto da więcej niż 40? 40 po raz pierwszy, już było. 40 po raz drugi. Dawajcie. 45. No i nawet nie jest z Chin. Aj. Naprawdę. 40, sprzedane. Proszę o odbiór tutaj. Kartą czy przelewem? Dobrze. Gotówką, spoko. To gotówką do puszki, proszę. Albo w prosimy złocie. Bardzo. Licytujemy teraz płytę, czy jeszcze gramy kawałek? My robimy to, tak? Jeszcze z... No, to teraz... Ej, gdzie jest twoja płyta? Gdzie jest twoja płyta? Będzie. Co? Później będzie. My robimy to, tak. Zobaczycie, jak my to robimy w ABR Studio. A to ja zaczynam. No to proszę bardzo. Proszę, Mierzwa teraz zaczyna. Chłopak. Pła! Pła! Siemano! Jestem gruby. Bez szybału.
Lecimy z zajebistym kawałkiem. Tak! Możesz robić to samo jak i my. Pamiętajcie. Fajny beat, fajny kawałek, także możecie się troszkę poruszać. Jak się nie chce się ruszać, to się nie ruszajcie. Mogę zacząć, jak nie znasz. Ja znam, pa. Dobra. Bo. Da się refren? Daję refren, ej. Bo robimy to tak, aby słuchać miał co to. Robimy, bo tak ma to wiercać się do po sprawdzę uszy, tak? Słyszysz ten wokal i nic nie zagłuszy tego teraz i po. Bo robimy to tak, aby słuchać miał co to. Robimy, bo tak ma to wiercać się do po sprawdzę uszy, tak? Słyszysz ten wokal? A więc zróbmy to tak, no bo mamy czas na to, by mieć więcej hajsu i grać jako narrator, by wszystkim łakom pokazać, gdzie jest ich miejsce, by prędzej popędzać i wchodzić na te pętle, by każdy mówił więcej i chciał tego więcej. Nie oddam za bezsen siebie, to jest najważniejsze. Chwila, łapię powietrze, bo w klubie jest cięższe. Chuj, że widzę ludzi i ich uniesione ręce. Jak ziomek obok mówi, zaraz lolka ci skręcę. Chcę tego jeszcze, jak być przy panience. Dym kielony w górę, zapocięte kęce. Krób, że je tętni, połowa na zakręcie. Ci, którzy wytrzymali, wiesz, piją znowu setkę. Ktoś, kto nie wytrzymał, wiesz, kruszy już tabletkę. Ktoś, kto był wcześniej, ma tylko pustą bledkę. A ja się jeszcze trzymam, więc zakręcę ruletkę. A więc zróbmy to tak, puszczając na beat wokal. Konwencja versus kręt, to co rozbuje lokal. Jak okręt na fali, co? Co nie nawali? Zresztą jedno, co mu wróży, to to, że ten lokal spali. To podnosi w górę top temperaturę. Poczuj, jak go rozdarasta, daje grzeje na pół miasta. Patrz, jak poziom wzrasta. Zbędny szczegół, jak bycie jest złote, zwane zdolny do łamania reguł. Już krew w obiegu, zwiększa ciśnienie. Wszystko, co się stało chwilę temu, traci swe znaczenie. Bo okamgnienie już trwa wieczność. Mówię, że ciąż szybko płynie, daje temu sprzeczność. To nie odwieczność, to tylko chwila. Więc zrób to twoje sila, aby chwilę tu zatrzymać. To plan i debila, czas nas zabija. Najlepszy jest tym wszystkim to, że to nie czyja wina. Bas, weź, chłap go teraz. Refren. Bo robimy to tak, jak słuchasz miał to. Robimy, bo tak ma to wiercać się do. Bo sprawdzę uszy, tak? Słyszysz ten wokal? Raz, weź, łap go teraz. A nowy rekord studio, klubowe wersy zbiera. Ziomek, siema, łap tu 100% rapu, 100% mego ja i 100% wadu. I na wieży gatuj, bo to fatu z podziemia. Hutmet wad, no boże, drzwi rapu otwiera. Do zaistnienia nie potrzeba dużo hajsu. K***wene i k***uj ziomów na majku. Teraz patrz tu wersy, kieruję pewne. Piątka na kumpli, nie ginie każdy hejter. Czy to wiesz, my robimy tutaj dym. Hanno Burek, rek i my w nim. Ty ginie, a beat sound click przecież wiesz. Chodzi tu o lirykę i o każdy jeden wers. Choć dobrze wiesz, że to jest luźny track. Odwet podły wysią, my robimy to tak. Bo robimy to tak, aby słuchać miał co. Bo robimy, bo tak ma to wierca się do. Po sprawdzę uszy, tak. Słyszysz ten wokal i nic nie zagłuszy tego teraz i po. Bo robimy to tak, aby słuchać miał co. To robimy, bo tak ma to wierca się do. Po sprawdzę uszy, tak. Słyszysz ten wokal i nic nie zagłuszy tego teraz i po. Po dobra, to wszystko. DJ PBK. Wy, ja mówię DJ, wy mówicie Bobby. DJ. Wy, ja mówię podły, wy mówicie Bobby. Podły. Co? Daj mu mikrofon. Mam robić? Pytasz się kim ja jestem dziś. Urodzony w 88 roku w mieście. Odkąd pamiętam, dam do p***ałem przestępstw. 22 na karku, a pomyka w stop progresie. Miałem zakładać rodzinę, cóż, ciężka jesień. Ale ciągle tego, że tego nie chcesz w lesie. Już taki jestem i na pewno ze mną nie wygrasz. Tu na trakach insygnowaną mieć, bo 14.02.90 jestem ja. Jeszcze młoda twarz, za sobą 20 lat mam. Przed sobą plan do zrealizowania. Mój styl to szeroka odzież, tak, i łysa bania. Swoją postać przedstawia w formie tego nagrania. Obczajasz, tak się składa, że jestem z Lubartowa. SWS to ma ulica, na której Rzym się wychował. To jest moja mowa, mój wokal na jego chowa. Pytasz się, kim ja jestem dziś.
Pytasz się, kim ja jestem dziś. Pytasz się, kim ja jestem. No kim, kim? Pytasz się, kim ja jestem dziś. Pytasz się, kim ja jestem. Pytasz się, kim ja jestem dziś. Pytasz się, kim ja jestem. Pytasz się, kim ja jestem dziś. Podły, ale żaden podły ze mnie człowiek. Chociaż jeśli wkurzysz mnie, to podstawię ci nogę. Dali pełen worek kasy, zainwestuję w studio i oddam milion wersów, jak się nie doliczysz, trudno. Nie robię nic na brudno, ziomek, ogarnij temat. Nie pytaj, kim jestem, skoro tu podłego nie ma. I powiedz się ma, odpowiedzi ten człowiek, który na mikrofonie zawiesił życiową rolę. Kim jestem, pytasz kim? Jestem wciąż sobą. Droga donikąd. Tytułowy kawałek z mojej płyty, którą będziecie mogli później licytować, jak tylko ją dostanę. Chcesz, żeby ci pomagał? Dobra, masz, ja wejdę na tego zwrotkę. Kawałek z drogi donikąd. Dokąd idziesz, synu? Ja nieboski zesłaniec. Idę drogą donikąd, niosąc ze sobą przesłanie. Co trakt to przystanek, ziom, nie idę na ślepo. I patrzę przez pryzmat jak na kolejny przesąd. Sekundy bitu lecą, chyba ze wszystkim popłynę. Pantarei, wiesz, jakbym bolał autowinem. Już nieważnie z bilet, nie mam na drogę zgody. Mogę iść tu na kolana, jak pierwszym do Częstochowy. Mogę wpaść na pomysł i pojechać stopem, ale stop naciskam tylko na zakończenie zwrotem. Mogę zawrócić z powrotem za późno. W końcu nie jadę tak słów. Mówisz, chłopaku, dobre gówno, ja głowie nie jada. Ale jak mówisz, że dobre, to się chyba dobrze składa. Z góry nie zakładam, cel mam nieobrany, ale podążam przez życie własnymi drogami. Ej, tak, ej. Mierzwa teraz na bit wchodzi, ho. Tak, teraz ty mierzwa. Jak się pomylę, to spoko. Chłopak przed siebie, wiesz, nie pójdź tam gdzie zgumy. Bo to kim jesteś dziś, to i tak powód do dumy. Ale są się słabi, jakby mają priorytetu. Dostali gdzieś wam oku, robiąc życiu wciąż na przekór. To życie składnie ułożoną gdzieś w oddali. Wszyscy myślą, że są wielcy, tak, to im się chwali. Ale to nie ten czas, by wyznawać swoją wyższość. Chcieli więcej od życia, a i tak tego wyszło, bo to nie nazwisko czyni cię człowiekiem, ale tu coś innego jest tym ważnym priorytetem, który pozwala wygrać, wykonywać te słabości. Pościg to nie droga do doskonałości, wiem. Bo miałem góry startów, miałem wiele startów, zaczynając od upadku. Chciałem wszystkim odpłynąć, bo droga, którą idę, to do dragoniku. Przepraszam. Człowiek błądzi, póki dąży, a ja dążę przecież. Się nie twierdzę, że błądzę, może pomylił się getę. Może masz jakiś pretekst, by zatrzymać tą podłość. Może masz okazję kiedyś, bo spotkamy się na końcu. Wybierasz drogę lądu, mózgu lub powierzchnią. Wszyscy się spotkamy pod bramą niebieską. Idę jak większość, mam zawsze wasze zdanie. Drogą donikąd pójdę nawet bez nowych najem. Bo tu nie chodzi wcale o korzyści materialne, tylko uczucia szczere, które przelewam na sample. Podaj mi nową kartkę albo otwórz notatnik, bo to początek drogi. A do końca zgadnij, jak ikar nie spadnie. Bo upadek zawsze boli i nie wierz miłość, bo to nie jest dobry pomysł. Podążę w pogoni, odbieram odpowiednie tempo i przejdę drogę życia, chociażby przez piekło. Tak! DJ Bobika. I dzięki wielkie. Hałas. Jeszcze chwilę zostanę. Słuchajcie, mam takie pytanie, teraz kolejny człowiek, tym razem z 2-4H Studia, może zgadniecie. Zadam takie pytanie, co było najpierw, jajko czy kura? Nie, co robi kwakwa? Dobra, to zaraz moja kwestia teraz. Jajko czy kura? Nie, no skąd dałeś teraz, kurczę. Niech tylko Bakier usłyszy, zobaczysz. To jajko czy kura? Jednogłośnie. Kogut był. Dobra, i powiem tak, najpierw było jajko, potem był kaczor.
A na końcu będzie gąsior, nie? Wiadomo, a za teraz kilka kawałków, nie wiem ile on zagra. Także dwa kawałki, zapraszam do posłuchania. Jo! Siema, witam wszystkich serdecznie. Mam tylko dzisiaj dwa kawałki, no myślę, że się tam spodoba. No to jedziemy. Niekoloryzy, wiesz? Kolorowy świat nie tak jak się wydaje. Łatwiej wcisnąć fałsz niż powiedzieć prawdę. Załóż kajer do tresy, włosy na żel. Z kompletu i jest bajer twoim zdaniem. Tylko twoim wieszku. Jestem sobą, nie potrzebuję cukru. Jak zamierzam słodzić, to tylko dla zabicia smutków. Tych brudów nie liczę cudów, nie widzę ust. Mam 1000 planów, nie dojdę pewnie do 200. Z rozmiarem biustu, niuniu, nie koloryzuj. Co to za lans, dosyć większy rozmiar staników. Jak kładę wokal do bitu, świat taki jak widzę. Nie mówię, że nie, bo chcę kręcić swój biznes. Przybijam kliszę, jaki byłem, to jestem. Parę lat wstecz, rzut beretem. Co było przedtem, trzeba o tym mówić. Trzeba znać wartość ludzi, z których jesteśmy dumni. Druga zwrota poszła, a ty co? Ha, kocopoły na mój temat. Ziomek, prośba, wiem, że rap kochasz. Jak każdy norma, różnica jest prosta, że ten rap też mnie kocha. Nie piorę w nocha, nie ćpam, sensu nie widzę. Gdzie są rodzice, synek, cacha, gaz do zapalniczek. Spójrz na ulicę. Nie jest tak pięknie, studentka na pierwszym piętrze zarabia na czesne. Ty masz koneksję? Nie o to chodzi. Mogę zwinąć cię w pletkę i wysłać do Łodzi. Wzbudzasz podziw? Spoko. Ale nie u mnie, obwieszony w złoto. I to w połowie sztuczne. Czujesz się dumnie z wyobraźnią bujniej. Ogólnie cudnie, włosy na cukrze. Hajsu na później, podwójnie ułożone. Wszystko na koturnie. Nie ujmę tego w zwrotach, choćbym miał wersy po stówce. Ej, ty taki wolniejszy, przemyśleniowy bardziej. Spisany na straty, ale mam to coś. Wiara i nadzieja pozwalają brnąć pod prąd. Jak najdalej stąd uciec i już nie wrócić. Życie kusi, życie uczy, włóczy kit własnej duszy. Kruchy gród pod nogami pozwala pływać, chociaż drogi nie widać. Bywa wszystko ponad wyraz, nie boją się nawet Boga, bowiem nie znają jeszcze słowa, wstyd i pożoga. Living la vida loca, ale ziomuj z głową. Chorą głupotą swoją biorą to, czego nie mogą. Honor, musisz znaleźć na to miejsce, dobrze? Albo owo, takie mam podejście i zróbcie miejsce tym, co mają więcej. Niech się napierdolą za moje szczęście. Płakał nie będę, wiesz, jakoś dam radę, ale to w sercu pozostanie. Nie pytaj co u mnie, wszystko spoko. Jadę pod prąd, choć nie jest kolorowo. Ostatnie słowo wyrzucam z siebie. Nieważne co było, ważne to co będzie. Nie pytaj co u mnie, wszystko spoko. Nie pytaj co u mnie, rany się goją. Nie pytaj co u mnie, nie powiem prawdy. Chciałbym powiedzieć, ale trzeba być twardym. Nie pytaj co u mnie. Nie pytaj co u mnie. Nie pytaj co u mnie. Wszystko spoko. Trzeba być twardym, trzeba być twardym jak głaz, jak syzyf pchać. Choć i tak się brak, szlifować swój fach. I już nie wiem co to strach, zapomniałem co to szczęście. Teraz walczę o swoje, rozkładając ręce, następny w kolejce. W drodze do nikąd tu, nie ma odwrotu tu. Życie jest ciszą, ci którzy na mnie liczą, przeliczyli się dawno tu w tym świecie, który nie jest bajką. Jajko, mówił mi kaczor, co ty k***a robisz. Nieraz matce na mój widok uginały się nogi. Burza w szklance wody, pod nogi podkładane kłody. A najbliżsi tobie ludzie dorabiają ci rogi. O co chodzi? Biec przy ciebie jak najdalej, zatopiony w otchłani, w której króluje zamęt. Poznać prawdę, samo w sobie, rzecz niemożliwa. Poznać prawdę, ha, dzisiaj prawda to kpina. Dzisiaj prawda to kpina. Pytaj co u mnie. Pytaj co u mnie. Wszystko spoko. Jadę pod prąd, choć nie jest kolorowo. Ostatnie słowo wyrzucam z siebie. Nieważne co było, ważne to co będzie. Nie pytaj co u mnie. Wszystko spoko. Nie pytaj co u mnie. Rany się goją. Nie pytaj co u mnie. Nie powiem prawdy. Chciałbym powiedzieć, ale trzeba być twardym.
Dzięki. To wszystko. Teraz najprzyjemniejsza część. Tu mam takie taloniki. 50, 100, 150. No, tak. Co więcej? Więcej nie mam. Nie tym razem. Dobra. Bobby, możesz zrobić coś takiego fajnego na... Dobra, na trzecie miejsce to takie mniej fajne, ale coś fajnego zrób. Pykaj, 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 pykaj. W jeden rytm. Trzecie miejsce w tegorocznej bitwie pojedynku hip-hopowego zajmuje Tezę z Lubartowa! Zapraszamy na scenę. To jest twoje, możesz się schylić teraz pięknie. Ukłoń się wszystkim. Gdzie? Gdzie będziesz się kłaniał? Tak, i to jest to, to jest to. Dobra, zostań, zostań. Elegancko, ale nie idź tutaj, stój na scenie, stój, bo tu będą zaraz flesze błyskały. Dobra, jedziesz dalej, Bobby. Miejsce drugie w tegorocznej bitwie zajmuje Tommy MNH! Zapraszamy! Gdzie on je? A ja widziałem, jak wychodził. Tommy, to ja ci podepczę to. Dobra, dla Tommy'ego zostaje. Przyjdzie. Jest on gdzieś w ogóle? Jak go nie będzie, to my weźmiemy. Jak nie będzie, to sobie kupimy takie koszulki znowu. Takie stanowe. Fajne, nie? Ja dostałem. Cicho. No i miejsce pierwsze! No klaszcie w jeden rytm, dawaj, dawaj. No rób ten beat, on będą klaskać. Równo. Dobra. Pierwsze miejsce w tegorocznej bitwie zajmuje Skryty, który pierwszy raz występował na scenie. Zapraszamy się sobie po odbiór swojej nagrody. Ukłoń się ładnie wszystkim. Proszę bardzo. Pierwsze miejsce, a Tommy nie wiem, co on... Ta. A Tommy, co jest z Tommym? Poszedł gdzieś. Tommy. Uciekł. Tommy, bo my tu, wiesz co, kupimy dzieciom po czekoladzie za to. Jak go nie ma, to się chyba zgadza. Nie wiem, to najwyżej Bobby dostanie. Pewnie. Ale problem. Bobik, weź sobie. Bobby, chcesz setkę? Masz stówkę. No. Nie mów, że wujek zły. Tylko nie wydaj na głupoty. Dobra, brawa dla wszystkich uczestników, którzy brali udział. No w przyszłym roku może im się uda, tak? Dobra. To? Czekaj, to jeszcze, to jeszcze. No to teraz będzie licytacja płyt. Mamy kilka, także... Co, też się na ziemię? Co? Chcecie najpierw Podłego czy Tomiego? Tomiego nie ma, to... Jest! Dobra, czekaj. Teraz za późno, nagroda przypadła. Brawa dla Tomiego za drugie miejsce. Proszę bardzo, zdjęcie. Tak, powiem to, fotografia. Dobra, oni też robili nam zdjęcia, ty. Dobra. Nieważne. Miejsca porozdawane, to jeszcze nam płyty pozostały. A, Tommy, no, zajął drugie miejsce, dobra. To w takim razie zacznijmy od płyty Tommy'ego. Ja ją otworzę. ABR Studio? Co? ABR Studio? Nie, CBR. CBR to jest Honda. Ale widać studio też. Przynajmniej nie nasze. Dobra, albo nic Tommy nie wiadomo. Wchodzi do gry. A kto wejdzie do gry razem z Tomim i jego płytkę? Dobra, zacznijmy od co? No bo, ale ładna, zobacz jaka ładna. Czekaj, zaraz otworzę swoją, to zobaczymy. A to co tu masz? Co, a ty nie? Nie, takiego nie mam. Dobra, to ja mam fajniejszą, możecie licytować moją. Ja mam wieśniacką. Ja mam z takim zdjęciem. Dobra, płytka także... Tomiego. Zaczynamy od Piątala, bo Stówę wygrał, to od Piątala zaczniemy. Dajesz piątkę? Piona przybij. Dobra, kto daje więcej? Dycha, dobra, nie, 7 zł. Dyszka poszła, proszę bardzo. Kto da więcej, w górę ręce. Ile? 15, patrz jak po portfelach łapią, aby na piwo zostało. 20? Już w dupę, dobra, no jak kto da więcej? Płyta naprawdę warta grzechu, warto wejść do gry razem z Tomim. Mieliście go na scenie, mogliście go posłuchać, więc no, na przykład, o, ma taki kawałek Manhattan. Pewnie naoglądał się głupich filmów, to teraz tak robi takie rzeczy. No nic, nie daj się wciągnąć
Dobra, cena stanęła na ilu? 20 tutaj. Ktoś da więcej? 25? On mówił więcej. Nie, ja słyszałem, mówił 50. 15 mówił, dobra, no to troszeczkę szkoda. Czyli dwie dyszki, tak? Nikt nie da więcej za tą jego płytkę? Ile? 30, ale bez jaj, poważnie mówię. Bo my tego nie bierzemy, ja mam. 3 dyszki, ktoś da więcej? Dobra, zapraszamy kolegę, który dał 3 dyszki po odbiór płyty. Zapraszamy na scenę. I jeszcze kogoś z puszką, żeby od razu te pieniądze wrzucić. Tam, tam, taram. Idzie, jest, proszę bardzo. Bobby, weź zrób coś fajnego. Dobrze mieć Bobiego, nie? Dobra, koleżka jest. Kasa. No, ktoś by przyszedł z puszką może. Patrzcie, zawołajcie kogoś tam. Wypchany ma, to go stać. Są. Czyli masz fajną płytę, to mi dziś... Sprawdź, czy prawdziwe. Prawdziwe. Dobra. I tak to dla nas idzie. Nie, nieważne. Dobra, ma płytę jak chcesz, możesz sobie wziąć podpis od Tomiego, my ci gratulujemy. Tego nigdzie nie kupisz, więc masz okazję, masz jedyny egzemplarz, tak? Nigdzie, tylko nie. Dobra, ale... brawa nieważne, dla niego! Nieważne. Bo to nie dla nas, to nie dla nas. Dobra, Tomiego posłuchaliśmy, chociaż jest jeszcze jedna płyta Tomiego. Mierzwa, dawaj kasę, bo przyszli. Dobra, masz. Dawaj jeszcze raz. Jeszcze raz chcecie Tomiego płytę? Nie. Podły poszedł. Teraz podłego. Ostatni egzemplarz jest 150. Ja mam w domu 2 jeszcze, ale on mówił, że to ostatni. Także... Ostatni, który ja posiadam. Ale naprawdę, powiem wam, że zajebista płyta. Nie dlatego, że się dogrywałem, tylko na przykład dlatego, że Karolina użyczała swojego wokalu. Brawa dla Karoliny, tak? Tu na tej płycie macie ją co najmniej w 3 trakach. Więc dobra, licytujcie teraz. Jak będziecie grzeczni, to jeszcze numer dorzucimy. Coś tam się pokombinuje, może się umówi. Chyba, nie wiem. No to licytujemy. Podłego płyta, droga donikąd, wyszła z ABR. Patronatem od razu objął hip-hop shop. Więc zaczynamy od 5 zł. 5 za płytę podłego. 5 zł ktoś ma na pewno. Kurde, już nie róbcie jaj. To sporo. Jest 5. Ale ostatnia płyta, pomyśl. Kto da więcej? Ja już sobie nie kupię, bo już mam. No ja też mam. Kto da więcej niż 5 zł? No 5 zł nie dziadujcie. Dycha poszła. Podły, wstydzisz się tego? Bardzo. No wiem, mi też by było. W Gitbicie poszła za 50. Ale to jaki klub? Jaki lokal, jaka, wiesz, publika tam jest zupełnie inna. No tutaj publika, oni tam no, słuchają niestety, innej niestety. Muzyki w ogóle. No dobra, niestety. Jest dyszka, tak, za płytę. No, kto da więcej? 15. Kto da więcej niż 15 zł za płytę podłego? Droga donikąd. Ja nie znałem tekstu, warto mieć, miałem wspomnienia takie. Karolina na wokalach, mój błąd i tak